Ampang nangkin, suti ampang. Oh, nga be, na sala, tole ma, na sala de. Jadi amangboru, on ma dengke ulu mulak tu hamuna. Gabe ma, tulang. Amangboru nami. Gabe ma, tulang. Jadi, di hamuna raja ni pamoruon nami. Ro ma hamu tu sambil, buat hamu kantong, laos lean hamu tu raja ni hulahulanta tong kantongan i ate. Boha di hamuna. Di hamu boru nami, buat jo piring tu son. Raja ni pamoruon nami, dohot STM Dos Roha, na adong di huta nami Saguba. Sesuai dengan pangkataionta, amang raja ni dongan sahuta, dongani ma hamu ma hami ate, di na naeng patupahon sipanganon torong ni hulahulanta saluhutna. Molo nunga simpul, marboaboa hamuna. Nga boi ra dibagi sipanganon i di hamu angka dongan sahuta nami. Lanjut ma. Nga boi didistribusihonon. Songon i hita boru berebere, ala hurang do di ibariba on. Asa tabantu so ibariba on. Ai dia hana, tanggo-tanggo, ai dia lompanna. Boru Silahisabungan adong, bantu hamu di dongan sahuta. Buat hamu jo piring tu son 20 biji. Ah, mar-30, 40. Indahan ni parmusik jo baen hamu. Parmusik, sa parjolo nasida. On, ibuka ma, ibuka ma langsung on. Dia do namboru nami on. Dia diboto nami, buka hamu on ito. Paniaran ni Silahisabungan pe, buka hamu ma on. Amang mangkatahon bapatua. Amang mangkatahon. Di ibariba ndang dapot dope, amang. Sipanganon. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Di bere nami, nang songon i di boru nami, i ma naung ojak pardongansaripeonmuna di bagasan sadari on. Dison ro do hami nuaeng tulangmu bere. Mambuat dengke simudurudur. Asa saudur ma hamuna tu dolok tu toruan. Di na mangalugahon rumah tangga na baru. Dengke sahat. Asa sahat ma na uli, sahat ma na denggan jaloonmuna sian Tuhanta tu joloan ni ari on. Dengke tio. Asa tio ma mata mual na laho siinumonmuna, jala tio ma dalan sidalananmuna tu joloan ni ari on. Dohonon nami ma bere songon na nidok ni natuatua, asa sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Molo tung songon on pe na boi dope tarbaen ni tulangmu, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Parjolo ma jo, olo, olo, olo. Songon ma hita. Hulahula Hasibuan. Muna. Nga be. Oh, mauliate ma. Jadi songon dia tulang, adong dope sian hulahula i. Gabe, gabe. Mauliate ma di Tuhanta, di las ni rohanta, di partingkian on, di hamu bere nami na dua. Ro do hami tulangmuna di bagasan las ni roha, mamboan dengke tio, dengke simudurudur, dengke na mokmok. Asa tangiang nami antong tu Amanta Debata, anggiat ma di keluargamu dipasupasu Tuhan, mangudurhon anak dohot boru ma on, dengke na mokmok ma on. Asa tio ma antong dalan sidalananmu di bagas keluargamuna. Molo tung songon on pe bere, na boi dipasahat hami songon na mangupa hamu keluarga ni bere nami, asa dohonon nami dohot situatua, sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe bere, uli las ma rohamu, ditambai Tuhan ma angka pasupasuna. Hujalo hami do dengke siuk sian tulang nami raja i Pasaribu, hupasahat hami ma tu hamuna amangboru nami raja i Silalahi Sabungan. Hujalo hami do dengke siuk sian bona tulang raja i Sormin. Hupasahat hami ma tu hamu. Siregar Siagian. Molo tung pe dengke siuk hujalo hami sian hamu tulang, uli las ma rohamuna. Kan dua Siregar ke rumah. Jadi, Hujalo hami do dengke siuk sian tulang mangihut nami Sormin. Hupasahat hami ma tu hamu. Di hamu amangboru nami. Sekalian ma, holan tulang nami nama ate, mana pasahat parbue ni holong marhite dengke ni si tu tulang nami. Pasahat hami partingkian. Huta nami, namboru nami. Nunga singkop sipanganonta. Balu ma amang tangiang-tangiang sipanganon i amang. Adong dope na so kebagian sipanganon. Adong dope sada dapot. Ro do hami sian ompungmuna marga Siahaan, di na huboan hami dengke. Boha, adong dope di hamuna parhobas nami, namboru nami. Horong ni hulahulanta. Tulang dua nai sipanganon, dua, tulang dua nai. So tung adong na so dapotan sipanganon. Ma pinarsinta ni rohamuna. Boha raja nami, nga sude dapotan sipanganon. Pinangido ni rohanta tu Tuhanta Debata. Na margota. Dua nai na margota. Dohot air minum. Jadi, air minum tulang. Molo nga singkop. Asa boi hita marsipanganon. Pinasahat ma tu amang sintua be Tambunan boru Manurung. Na laho patupa sipanganon, patupa tangiang parsipanganonta. Masuk ma hamu tu jolo amang. Ya, tes. Jadi, nunga singkop be sude, tapasoman jo tong satongkin. Asa martangiang hita.